Kardom, nelimen Sami Julie Beypi. Pini lamthe isi along nanglitum aphan nangkevanpi lake Karbi Anglong chot kali, Assam angkangpi along kachinine abang avedet tahai. Athe alangli Karbi Anglong Autonomous Council EM Chairman kemantang abangphu lo. Lapen anparta kedamtang 1989 aningkan National Film Competition along setame Voso Bipo alamarjan pen ajok award kelongdun. Lapen akaprek kaprek award setame kelongdun abangphu lo. Alangli lake Dhaniram Tisso. Alangli kethek aphuthak la-an sose Karbi Anglong arat kachiniji aphan nelitum Karbi Anglong Live abitung pen lamthe isi padodam. Tangte bangso aphuthak non nelitum apherangke Bikrom Teron along pen le arjupon lonang. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Dongmukak inut Karbi lamarjan along, mate Karbi lamarjan aphuthak, Karbi Anglong apachethang cheng, kosonsi lamarjan kasemar nangma, kosonsi kabonda pon nangjima, kosonsi lamarjan pachethang pon nangji abang pen chenglok. Ilitum Karbi Anglong Karbi Film Society aphan isi trend kevang mate anparta alangli ke inut politician, abarim chairman ta kedotang, lapen ke alangli ke karate kung fu ta black belt, lapen ke alangli ke director ta director, script writer, composer pen chenglok, penang an kethek ason alangli kedo. Lasi alangli sonson ilitum akhei aphan man pen kevanpi thek. Anparta alangli ke 1989 aningkan Voso Bipo, Vojaru Cine Art, mane labangso present pen alanglitum labangso lamarjan semar ponlo. 1990 aningkan alangli Delhi rongsopi along labangso National Award anong isame alangli kedengdun abangphu lo. Lasi alangli pen thihek pen chipu chihutji aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen vanglo. Lapen ilitum kaiketa kethek kere atum aphan mate ilitum man pen chipi pon ingtung, lasi alangliphan pini Karbi Anglong arat atum aphan puthot ove kimi atum aphan pachiniji aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen ladak nanghumrilo. Sir, nangli la pini labangso Times of, mate ilitum Karbi Anglong Live along nangli thihek pen nangli apor nangchipidun thek apot kechengsi nangliphan chorolo lapen kardom pajirlo. Nangli live alam aphuthak masak u thihek pen rat aphan pachini tha. Aphrangsi ke neli nanglitum aphan la Karbi Anglong Live aphan chorolo, nanglitum neli along kevan ke. Lake isi honor lo, ajat non neli ke monit ta thiwe, bu pen nangli pu cinema abang ke chengcheng lapen nongnam kevan abang pu. Ahok lo la nongnam ke cinema neli Voso Bipo cinema 1990 aningkan President Award longlo. La Voso Bipo cinema pen okol dak det de ha Germany Berlin Film Festival along kadunlo competition along India represent lo, halaso aningkan ke neli cinema Voso Bipo si hadak kedun 91 aningkan amat lo, sita haladak ke neli award longdunde, sita hadak anta dunlonglo. Lapen international along, a level along anta. Level, lapen various international film festival India along ta dobom, non anta dobom. Ladak ta neli cinema ako ladak ke paklang ko. La Voso Bipo. Kosonsi labangso journey kecheng lo, nangli lamarjan kesemar pon mate labangso idea konat pensi vang, nangli inut politician. Ya. Politicians puta ayo soko pen ke politicians ta kali, ayo ta kali. Sita ayo soko pen ta neli cinema ining hang. Nangli kesar amen, lapen sarpi amen, lapen korte bang ko-an ave? Neli sarbura amen ke Sikari Tisso pu, alang aphrang Duarte Karo amojadar. Oh. Neli pei ke amen ke Kaban Ingtipi. Non ke avelo ne soko si la sarbura abang chevoi lo. Lapen la neli sarpi abang ke 91 aningkan chevoi lo. Lapen chevoi lo. Oh. Lapen nelitum korte pinso banghini, arloso banghini. Neli kaki bisi lo. Oh. Akleng si ke ne-ik. Oh. Longki Tisso pu labang ke chevoi lo, asopo non Raju Tisso pu EM. Oh. Lapen la, laso adun ke Kache Tissopi lake aphrang la Assam Minister lang, Dorsing Terang pu ahem asor lo. Mane banghini ta avelo, non ningje rindu dolang la, hapi rong parong dambura hem rong parhem si kele. Hadak non ta dolang lapen non neli dak hem pathir abang. La Karbi Anglong along mobile keklang chengcheng, Karbi Anglong district along mobile keklang chengcheng. Aphrang ke keypad pulo, aphrang ke labangso 4G ta avelang, 3G ta avelang, asut ke pu mobile aso so lang. Laso aphi ringtone thap melo pu pen ke nangli lamarjan Kanghon Kiling Chongkret along labangso lapen Kanghon Kiling Chongkret alun jirsi Karbi Anglong district arlo ove kimi atum rington kasemar cheng. Lapen ke ako la Dikrutpi alangsun sitame nanglisi kapachethang cheng, labangso aputhak nangli tete ningje tha. Acha, lason lo, neli aphrang non ta nangthanlo je, aphrang pen nangthanlo je neli sako pensi interest do cinema. Mainly laso apotsi neli la main ke la cinema commercial pen ne ason ke aning hang ke mainly cinema ke isi art form. Laso art form pu apotsi ning dok, lasi la Voso Bipo cinema ke purely art form kasomar lo, laso art form kasomar apotsi la pirthe ta chethang dun. Chethang lo. Competition along dun long, dun thekser lo. Seta ajan noi laso aphi ke neli belek feature film cinema somar merelo, khoros ta thepik son poisa ta longle. 1990 halaso disi political turmoil do dak. Je kopine boycott tang hoya tang political reason. Halaso ke boycott ama cinema somar ne. Aphi lahai avedet aphi si ne ako si cheng thulo. Economically ta tangka poisa nang ave. Seta laso ahut ke Doordarshan atum commission program pu la serial mokha chengdunlo Thong Nokbe. Thong Nokbe, hai Imu Serdi Un Rongpharpi Rongbe, lahai Karbi alam pen kalidet pu ta Doordarshan along te lahai klemdun longlo. Ke actress oriented kali do, seta la Julie Terangpi, Jeff Lipi. Oh, Julie Terangpi, oh. Lapen Mun Mun, lake nesopi lo, ne kasupi ta, ne kasupi lo, Mun Mun Tissopi. Lapen Horomai Killingpi lahai. Ante la Voso Bipo along lun jirpi ne do ma? Lun lahai ke all folk angse, folk alun. Te la folk alun mokha la masi nanglun? Lake arloso ke Pokhila Lektupi. Oh, ani Pokhila Lektupi, ani okay. Pokhila Lektupi si lake lun. Okay. Anke amen kiting ne dolo la Langlokso asor maximum ke. Maximum. Non mat ke ning ave dolo amen ta kiting ni. Ante lalo apor ta en-o asonlo, lasi kejutsi non mat ke nanglisi Karbi Film Society along amaiphu dobomlang, lasi Film Society pen kopi step si ke-en ma, kopi si ke-en nangji dolang ma, pen ko ansose lamarjan angsong pangtui pali ponji aphan kopi si step si nangtum mane kematha pon? La Karbi a-film ke bahari a-problem angbong si ili kedam na. Lasi neli president chodet aphi ke ningkan isi aphi ke la lockdown dokoklo. Lockdown ke ajat chingvai longle jalo, chethan longle jalo. Seta laso aphrang nelitum kopi pi ma la invet kali la rat cinema atum kesung pima lahai atum chingvailo. Itum memorandum ta pidamlo, batai ni thomlo, Karbi Anglong Autonomous Council aphan. Kesung ne ke nelitum itum chepaklang athai ave cinema. Karbi cinema kopine mame somar pra konatlo paklangpo. Hall masi ave. Diphu Galaxy Hall isi do. Lata non ke shopping mall. Shopping mall pinchong detlo, hadak ke si penang pinung longle, lapen auditorium lo paklangji pu ta ador sopik. Lasi nelitum abang ke la nane ne rong suke kune la atok ani damlo pulote konane school em, konane son community hall along lahai si paklang nangkok. Kadikdar so kali lasi. Mame jongsi poisa do, poisa khoros pu ta lahai, poisa return vangvek nangji, seta kevangji upai abang ke lake itum kesung ne. Non. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami neli sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson athak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe-ik tha. Chorolo kelang apot.